Bardzo byśmy chcieli się dowiedzieć czegoś tutaj na temat tej elewacji zewnętrznej, bo można powiedzieć, że z całego tego remontu, czyli z tego wnętrza, w którym byliśmy przed chwilą, to co widzimy na zewnątrz jest tym elementem, można powiedzieć, takim chyba już dosyć... Przekazałam informację, że powinnam uderzać w najbardziej luksusowe miejsce w mieście, w najbardziej wizytówkowe. No więc bardziej luksusowego, oryginalnej przestrzeni w Pile nie wyobrażam. Kuchenna, będzie łazienka, więc zaplecze będzie takie, które spokojnie będzie mogłoby umożliwiało w razie czego tak mieszkanie na barce. Okej. A powiedz mi, bo z takiego punktu widzenia prawnego, czy ty może kojarzysz się... Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu, propagowaniem życia poza siecią i dzisiaj jesteśmy... nadmienię jeszcze, że zawsze za każdym razem zastanawiamy się, czy jest to możliwe, żeby żyć bez płacenia rachunków, tak? No to takie marzenie pewnie myślę, że i tych osób, które zwracają uwagę na każdą złotówkę i tych, którzy żyją na bogato, to pewnie wszyscy chcieliby tak żyć bez płacenia rachunków. My u nas udowadniamy, że można, że się da, a w teorii to już w ogóle na pewno można. I teraz tak, nagrywamy i dzisiaj jestem, chociaż od kilku dni już przyznam się Wam szczerze mówiąc, że już nawet tutaj tak wiecie, zaczynam zapuszczać korzenie. Jestem przystań Bydgoszcz i za moimi plecami między innymi tutaj są takie właśnie domy na wodzie, które też między innymi mogą być swego rodzaju takim punktem odniesienia w kwestii tego, czy da się żyć na wodzie, czy da się żyć na może niezbyt wielkim metrażu, ale z drugiej strony bardzo komfortowo wyposażonym. I dzisiaj mam mega fajnego gościa. Uważam, że będziecie bardzo zainteresowani z tego względu, że moim gościem będzie kobieta, która na tematach technicznych zna się jak mało kto, a mało z tym jeszcze. Dodatkowo również jest osobą, która od jakiegoś czasu stała się właścicielem barki. I na tej barce będzie robiła, buduje, ja nie chcę powiedzieć za dużo, sami się za chwilę dowiecie, natomiast chciałbym, żebyśmy sobie razem przeszli do pomieszczenia, w którym ostatnio, słuchajcie, mieliśmy kibicowanie naszej reprezentacji. Także słuchajcie, zapraszam Was, wchodzimy do środka i zaraz poznacie Monikę. Słuchajcie, już jesteśmy w środku, już mamy, słuchajcie, czy mogę tak powiedzieć, że mamy do dyspozycji na jakąś chwilę Ciebie, żebyś mogła z nami porozmawiać? Naturalnie. Cześć! Cześć, Monika. Tak, piąteczka przybita. Moniko, słuchaj, ja może tak sobie jeszcze tutaj na chwilkę stanę obok Ciebie. Panowie, na chwilę zatrzymajcie się i posłuchajcie z tego względu, że za tą kobietą stoi niezwykły projekt w ogóle i ja jestem pełen podziwu dla Ciebie, ponieważ Ty podjęłaś niezwykłego wyzwania. Ile powierzchni ma barka? Od tego zacznijmy. 320. 320 metrów na wodzie. Ona była zatopiona, jak ją kupowałaś? Podtopiona, nie, w sumie generalnie była podtopiona 2 razy, natomiast w momencie, kiedy ją kupowaliśmy, już stała na wodzie. No jednakże była doszczętnie zniszczona, więc całe drewno musieliśmy wszystko zdemontować. Wyciągnęliśmy ją na brzeg po to, aby wypiaskować również dno i doprowadzić ją do perfekcyjnego stanu. Powiedz mi, niejedna osoba z naszych widzów kiedyś zastanawiała się, jak to jest i czy jest możliwe mieszkanie na wodzie. No naturalnie, jest to mega przyjemna sprawa i no, bardzo oryginalna. Zresztą w tych zapędzonych czasach fajnie jest móc się wyłączyć choć na trochę z pogoni. Okej. Kiedy w ogóle kupiłaś? Dawno to było? Rok temu. I w ciągu roku udało Ci się zrobić. Słuchajcie, my tutaj zaraz wrzucimy, ja specjalnie, bo my mamy już nagrany dla Was kolejny odcinek z wizyty u Ciebie na arcystatku. Natomiast na chwilę obecną bym chciał jak gdyby skorzystać z okazji, że jesteś tutaj u nas i podpytać się trochę, wiesz, taką genezę. Rok temu była kupiona, tak? I pierwsze kroki. Co byś powiedziała, jakby ktoś chciał się dowiedzieć, co ma zrobić w pierwszej kolejności, jakby chciał kupić, czy coś, to...
No tak, no najpierw zaczęliśmy od tego, żeby uporządkować to, co kupiliśmy, czyli żeby właśnie zdemontować wszystkie elementy niepotrzebne, żeby wypiaskować, pomalować, zaimpregnować, żeby stworzyć nowe, zaprojektować przestrzenie, żeby stworzyć nową wizję, kształt, formę. To były pierwsze kroki, teraz jesteśmy na etapie wykańczania już w sumie wnętrza. Właśnie przyjechał piec, centrala grzewcza, czekamy na kanały grzewcze, wentylacyjne, więc w sumie została elektryka, obłożenie ścian, podłóg i ruszamy. Dobrze, bo ty mówisz to w taki sposób, jakby to było tak proste i tak oczywiste, po prostu, że no wiesz, no nie ma nic prostszego wręcz, jak się ciebie słyszy. Tak jest. Ale nie, no serio? Powiedz mi, co cię zaskoczyło? Co było twoim zdaniem pierwszym czymś takim, co mówisz, nie przewidziałaś tego, albo... Wiele rzeczy, no powiem tak na dobrą sprawę, poziom wody. Z tym walczyliśmy, choćby na naszą barkę wchodzi się po schodach. Jest wejście jakby od pierwszego piętra się wchodzi. Chcieliśmy, specjalnie było to tak zorganizowane, zaprojektowane po to, żeby były bardziej efektywnie. Piękne wejście, czekamy właśnie zresztą na barierki tutaj przy głównym wejściu. I teraz tak, poziom wody, więc to jest kwestia, nad którą pracujemy, której się uczymy, ponieważ platformy no, raz albo opadają, albo idą do góry. To są rzeczy, które są do poznania faktycznie. No cóż, poprosiliśmy firmę, która zajmuje się projektowaniem ogrzewania, wentylacji, zaprojektowała nam pod nasze wnętrze i potrzeby układ grzewczy. No reszta jest standardowa. No. Na bazie, nasza barka jest cała ze stali, więc jakby baza, konstrukcja jest stalowa. Do tego dokładamy elementy, które chcemy wydzielić przestrzeń, czy zrobić jakieś elementy dekoracyjne. To już jest jakby dodatkowa kwestia. Natomiast dalsze rzeczy są standardowe, no nie ma co się tego obawiać, po prostu jak się powiedziało, trzeba iść dalej za ciosem i spełniać marzenia. Aha, okej. A powiedz mi, czy był taki pomysł, bo ja jak przez cały czas tak się, wiesz, zastanawiałem, no bo mi i pewno wielu naszym widzom właśnie chodziło po głowie to, żeby zamieszkać czy coś, a jak w kwestii wody, zbiorników, jak to wygląda w ogóle, jak ty masz to przewidziane? Nie rozumiem. Chodzi o zbiorniki, nośność wody i tak dalej, no bo woda jest tankowana z zewnątrz, tak? Jak gdyby? Chodzi o pitną wodę, tak, media, tak. Okej. Jeżeli chodzi o media, mamy akurat to szczęście, że wcześniej ta barka, którą kupiliśmy, wcześniej funkcjonowała w tym samym miejscu, w którym stoi obecnie, jako restauracja, więc tam wszystkie media były poprowadzone, jest kanalizacja podprowadzona, jest woda bieżąca z miasta, prąd, wszystkie te media musieliśmy tylko jakby odtworzyć od nowa, starać się o pozwolenia, więc wyjścia jakby są aktywne. Tutaj nie mamy z tym problemu. Okej. Ja wiesz co, specjalnie może tak sobie przejdę jeszcze, żeby może nasi widzowie zerknęli sobie, zobaczyli jak wygląda w ogóle wnętrze jak gdyby jednego tutaj z obiektów. My akurat jak gdyby tu jesteśmy obok w tym białym obecnie, natomiast ten tutaj jest dedykowany na no, takie spotkania, imprezy i tak dalej. No ale no nie oszukujmy się, no tu mamy tych metrów kilkadziesiąt, a u Ciebie tych metrów to jest tam set. 2,5 pozioma, może w tym, przepraszam, poziomu. Poziom 2,5 co? No 2,5. Dobra, 2,5, dobrze. Płaszczyzny dochodzenia. Podłogi, tak? Tak, chodzi o to, że mamy podpiwniczenie, piętro i drugie piętro. Część z tych pomieszczeń będzie wydzielona na kawiarnię, winiarnię, ale to jest jakby drugi etap, natomiast pierwszym podstawowym moim zamierzeniem, moim spełnieniem marzeń jest to, aby na naszym arcystatku znajdowała się przestrzeń, w której będę mogła wyeksponować przepiękne rzeczy do wyposażenia wnętrz. Oryginalne często firm, które w ogóle nie znajdują się w Polsce w dystrybucji. W związku z tym, że wnętrza to jest moja pasja, jestem architektem wnętrz, jestem wzornikiem, więc zresztą bryłę z arcystatku zaprojektowałam sama, logo również oczywiście, także wszystko to jest moją twórczością, z czego nie ukrywam, jestem bardzo dumna.
Czyli tak, będzie showroom z przepięknymi produktami do wyposażenia wnętrza oraz moje biuro projektowe. To jest cel. Nasi widzowie to mężczyźni. Weź mi wytłumacz, jak udało Tobie się, bo z tego co słyszę, to był Twój pomysł z tą barką. Jak udało Tobie się tu faceta przekonać do tego? Nie? Wróć. A, okej, dobra, popraw mnie. Pomysł był mojego męża, mojego partnera. No, tak to od tego się zaczęło. Tak to się potoczyło. Zaczęło się. Pomysł był na początku taki, że mieliśmy kupić po prostu zwykły lokal w Pile. Pod moje biuro, pod działalność gospodarczą, no ale poszliśmy nieco dalej, bardziej oryginalnie. Kiedyś powiem tak, byłam na targach w Mediolanie, spotkałam tam bardzo znaną polską designerkę. Rozmawiałyśmy przy kawie. Powiedziałam kiedyś bardzo ważną rzecz, że jeżeli chcę zaistnieć, jeżeli chcę być dostrzeżona, muszę uderzać w najwyższe w klienta top premium? Tak? Czy... Tak, w klienta top premium, ale chodzi mi o to, że przekazała mi informację, że powinnam uderzać w najbardziej luksusowe miejsce w mieście, w najbardziej wizytówkowe, no więc bardziej luksusowego, oryginalnej przestrzeni w Pile nie wyobrażam sobie. Hola, hola. Czyli okazuje się, że my będąc tutaj w Bydgoszczy, powiedzmy w Bydgoszczy, na Brdzie, na Wodzie i tak dalej, no mając za oknem taki widok, a nie inny, no spójrzcie, tak? To jest luksus. To, no powiem, i mało z tym. I teraz jak to wygląda, jeżeli chodzi o kwestię tych opłat w przypadku od gruntu, od wody, jak to tam jest w ogóle? To jest działa na zasadzie dzierżawy gruntów pokrytych wodami. Umowę podpisuje się właśnie z Wodami Polskimi. I stawka jest uzależniona od miejsca, w którym stoi dana barka, jednostka, czy tam konstrukcja stalowa, od miejsca i od metrażu. Czyli szczerze mówiąc, no tak, no bo ty się interesowałaś tylko swoim miejscem, a nie jak tam wszyscy inni w Polsce. Czy to jest, nie wiem, czy to jest Gdańsk, Gdynia, czy coś tam. No zapewne to są też pewnie różnice, chociaż nie wiadomo, no nie, no to jest tak, że to każdy już sam musiałby się zorientować, no bo no nie ma się co dziwić, że ty myślałaś tylko i wyłącznie tutaj o tym, żeby ogarnąć sobie swój temat. A powiedz mi, jeśli chodzi o kwestię energii, to jak to wygląda? Czy ty masz zewnętrzne przyłącze, czy chcesz się oprzeć na swojej jakiejś, powiedzmy? W związku z tym, że moja barka, czyli arcystatek, będzie stacjonował, tylko i wyłącznie będzie stacjonował, nie będzie pływał po rzece z tego względu, że jest usytuowany pomiędzy dwoma mostami, przez które po prostu nie przepłynie pod nimi. Jest zbyt duża. Okay. Więc mamy stałe przyłącze. Mamy z prądu swoją skrzynkę, mamy swoją właśnie kanalizację, wodociągi. Także wszystko podłączone, wszystkie media. Tak, jesteśmy szczęściarzami tutaj w tym względzie, ponieważ nasi poprzednicy już o wszystko zadbali, także jakby mieliśmy to przygotowane. Czyli to szczęściara jesteś. Okej. O, czyli to tak, właśnie, słuchajcie, no to co, no nie ma off-gridu, no nie, a ja myślałem, że będzie chociaż trochę, ale myślałeś o tym, żeby może jakieś swoje, czy akumulatory, czy co, znaczy, czy nie wiem, fotowoltaikę, może w jakiś sposób się uniezależnić od tego przy tych rosnących cenach? Myślimy o tym, żeby założyć taką elektrownię wiatrową, to się nazywa, tak, coś takiego, ale to już tutaj pytanie stricte do mojego partnera, który bardziej jest w temacie. Wiem, że coś takiego jest przewidziane i w trakcie będziemy instalować. Dobrze, czyli tutaj ten temat nie poruszamy. W razie czego jak będzie okazja, to będziemy z nim rozmawiali. Natomiast jeśli chodzi o kwestię, powiedz mi, a jak z izolacją? Bo wiesz, no ja tak no, zadaję takie pytania w sumie, które pewnie każdy z naszych widzów sam jest ciekawy. No jak to tam, czy to zimno nie będzie, czy jak? I tak. Konstrukcja główna barki jest zrobiona ze stali i w takiej wersji ją kupiliśmy, natomiast dobudowanie kolejnego piętra, co też uczyniliśmy, powstało przy pomocy płyt obornickich, po prostu, które są 20-centymetrową jednocześnie izolacją. Tak? Także mamy izolację 20-centymetrową, która jest jednocześnie konstrukcją piętra. Okej. Czy ta płyta obornicka, ona też jest na ścianach? Tak. Czyli tak. Jest też na ścianach? Z płyty są zrobione ściany, wszystkie są pokryte, plus
górna powierzchnia tarasu, czyli sufit jakby, tak? Czyli cała kopuła, cała bryła jest obłożona płytami obornickimi. Gdyby ktoś chciał twoim zdaniem zamieszkać na tego typu obiekcie, na wodzie, to na co powinien zwrócić szczególną uwagę? No bo jesteś też techniczna, no bo jako architekt wnętrz to... Bardzo istotną kwestią jest tutaj utrzymanie odpowiedniej wilgoci. Ciepło, jeżeli to ma być wielosezonowa przestrzeń, no zapewnienie energii. To są takie najważniejsze rzeczy do życia. Tak? A powiedz mi w kwestii prawnej, czy zastanawiałaś się, bo ty nie będziesz mieszkała tam, tak? Czy będziesz? Przeszły nam takie myśli przez głowę, jednakże nie. Tam będzie, na części będzie kawiarnio-winiarnia, a jakby 80% powierzchni, czy tam 70 parę, to będzie właśnie showroom z produktami do wyposażenia wnętrz. Okay. Nie będzie zamieszkiwane. Chociaż nie powiem, będzie przystosowane, bo będzie tam i prysznic, będzie część zresztą kuchenna, będzie łazienka, więc zaplecze będzie takie, które spokojnie będzie mogłoby umożliwiało w razie czego tak mieszkanie na barce. Okej. A powiedz mi, bo z takiego punktu widzenia prawnego, czy ty może kojarzysz, jak wygląda kwestia związana z takim aspektem, nie wiem, tam prawnym, typu, nie wiem, zameldowanie, coś i tak dalej, czy nie interesowało? To nie jest nieruchomość. To nie jest nieruchomość. Aha, okej. Bo to jest ruchomość. No tak. Tak. To jest konstrukcja stalowa. To jest konstrukcja stalowa stacjonująca na wodzie w tym przypadku, nie? Okej. A faktycznie, no czyli nie można na ruchomości, jak gdyby nie można się zameldować. No tak. Chociaż w tej chwili ja nie wiem, czy to w ogóle komuś jest to potrzebne. No dokładnie, to znaczy nie chcę akurat się tutaj wypowiadać, bo być może są takie możliwości. Nie dowiadywałam się, także... Ale o właśnie, wiecie co, słuchajcie, może któryś z was z widzów wie, albo zna przykłady osób mieszkających, tak? Bo to jest tak, że no, my z tematem, powiedzmy, mieszkania na wodzie, no niewiele mamy tutaj jak gdyby wspólnego, albo może niewiele do tej pory wiedzieliśmy. Na chwilę obecną pokłaniamy się nad tym tematem, bo uważamy, że on jest bardzo ciekawy. Zgodzisz się ze mną? To prawda. Także może widzowie nam tutaj podpowiedzą. Okej, a właśnie, bo może korzystając z tego, że oglądają nas widzowie i mamy różnych tutaj odbiorców, naszych widzów, to co masz do zaoferowania, jak gdyby, bo wiesz co, bo to jest też tak, że może dzięki temu, korzystając z naszych zasięgów, możemy coś podpowiedzieć i tak dalej, także gdzie mogą Cię szukać, czy gdzie mogą znaleźć, jakby ktoś chciał w jakikolwiek sposób wejść we współpracę, to jak możecie złapać? Linka umieszczę może pod filmem. Super. Zresztą można mnie złapać na mojej stronie internetowej monikaruta.pl. Okay. Dość prosta do zapamiętania. Okay. Poza tym, że jestem architektem wnętrz, projektujemy wnętrza właśnie głównie pod klucz. Jestem również wzornikiem, gdzie faktycznie moim ostatnim konikiem jest intarsja ze słomy, czyli wyklejanie prasowanej słomy na dużych przestrzeniach. Dla mnie genialny, kapitalny efekt. Podpatrzyłam to w Paryżu, byłam na szkoleniu, także wykonuję to już naprawdę bardzo dobrze. Zachęcam do zapoznania się, w razie czego służę materiałami. Słuchajcie, w takim razie my zobaczymy sobie, jak wygląda Twój arcystatek u Ciebie w Pile. Zapraszam. I pokażemy Wam to wszystko, żebyście mogli sobie zobaczyć tak na żywo. I tam również też zadamy Tobie parę pytań. Trzymajcie się w takim razie i bardzo miło mi było, że spędziliście z nami czas. Cześć. Cześć.